Puria ni Tuhata, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Guar ni mingguta sadarion ima minggu seksagesima nomor 8 ono puluari adorakso hakeheon. Doh topik di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Atong tabukama parmingguota mari demetasian buku de nomor 4 ayat 1 ayat 3. Hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di perbadianat mo palangi dohot tanoon amen. Beta mahita manukap marsoba marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sitopahita aibana do debatata jalahita bangso pinarmahanna jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Martangiang mahita ale Tuhan Yesus sasadahodo si pangolu padomuhon jolma dohot debata hupuji hami goarmi jala hudok hami mauliate tuho ala nisaluhut binahenmi patupahon hanguluan nami saidongani mahami marhite-hite asini roham asa hupikiri hami toktong ditanoon dohot hamatian asa wasakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsiaon nasitong jala asa marro haholongon hami huhut madok mauliate tuho asa olo hami manghiuton ho rodi hamatean
Ali Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nyonro di salileng ni lelengna. Amin. Maret de mahita sian buku edda nomor 550 lalu ayat sada dot ayat ok. Tadok maatong sokal Tuhan di partano batoan hapurusani gok hamulian abang sarai natino pai di sari hondo namar hosai di parududung alogonang udan lasti ari luhut papat arhon panari honi. Patik ni dewata di minggu sadarion ima sian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna do sogot akka namar sineang di goarna. Dia do lapatan ni i odok. Iko dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manulun-nulun manang maruja-rujaran naroa manang mangasi marhite goar ni debata. Ai dinatar sosak doho ditangiang doho dipuji-pujiat dohonon goar ni debata. Atong rak mangidugu gumaita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Sai pargugu mangulah. Maret de maita sian buku de nomor 170 ayat 1 ayat 2. Potima dosata tuadopani debata martangiang mahita ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na suatu dosan
pardenggan bahasa doho. Jala rodi saliling nililing na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hazahaton nami i. Jalay say unang be ingot akka dosa nami. Ay jod dohami mardosa maradupon ho. Jala jod dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalaho nami. Ali Tuhan Jehovah. Sayunang paingot-ingot pangalaw siyon nami i, unang alang asin roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, balua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesa ni dosata. Roma hamu tuau asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosamuna songon abit bunga dadap. Potardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata nari gijang. Maret de meditasian buku de nomor 770 ayat 3. Dohongau di Jakundu, tong diki di Urasto, tunalas suruh hakim, mida Jesus tu hakim, sai pabu wahatai, tu sudi pardosai, aija con Jesus aku nasu. Epistel di mingguan di enet sian Efesus sada mamuka maisana ayat 3 sahatu ayat 10 tajahama marsikat soring. Pinuji madebata amani Tuhan Yesus Kristus naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodo hiat dohita bain anakna marhite Yesus Kristus
asa tu ibana maihuton halomoan ni rohana. Di bagasan ibana dapat kita haluauni binahen ni mudarnai maha hasesan yaka pangalawasion maihuton asini rohana na terlubi di aidi pabotohon ibana do tuhita tahini rohana nabunihian mangihutton halolomona nau pinabotonai di bagasan dirina. Ima sahatna mertua do akka na tumangion hatani di bata jala na opiopsa. Amin. Maret demeta siap buku de nomor 706 ayat 1 ayat 3. Tidak kon ma hapor siaw tai songon na hina tidak kon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di bata jahuba hidup ama parko na suatu urusan naat mo parang dohtan au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata jahuba na sesadai di mana tibun si Maria naga bigabi siato di perbadia adoran so habubuhan ido tuhatta na tumau na berni di panggungan di senatus na martar pasal lairana di hau penarsilang na tua tu banua turu di tanam na mulak mangulu di hari patuluhun na manaik tu suku lahu tu siam di bata jauh amanai pargo na suatu dusani di sini mana pai mamulak sugu tu tanukon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditod di perbadia jala dong sada huria na badia huria atau panela Kristen akka na badia dohot ya sesani dosa dohot daging mandok mulak mangulu sugu daging halak na mate dohot yang muluan na susu. Amin. Korsian ina Teresia laus diuduti ma sian kor ama.
Titing namasa di Huriata di mingguon 8 Februari 2026. Dak danak nasorang di basa-basahon tua tado dak dana di keluarga Amang Walda M Tambunan inang boru hutagaul sada dak dana boru nadi hari Kamis 5 Februari 2026 maringanan di Jalan Kenanga nomor 10 RT 10 sada nomor sada Pondok Ranggon week 2. Ruas natambah tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Amang Tony Wen Holiday Sitorus Inang Rani Valentina Boru Lumbantoruan Nasida Manjalo Pasu-pasu Pabagason di Huriata na di hari Sabtu 10 Desember 2025 inganan nasida di Jalan Taruna Jaya RT Sia RW 5 nomor 8 Cibubur week 10. Oktapihana Boru Manalu Namar Baju tanggungan ni keluarga Amang J Siringo-ringo Boru Gultom inganan nasida di Jalan Swadaya Sada nomor 72 Radar Auri Cimanggis Depok week 10. Nanaing Marbagas titing paduahon naing manjalo pasu-pasu pabagason ma Johannes Windra papahan SAB anak ni Amang Binto papahan nahinan tubuni Inang Paulina Borus Yombing ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan TPU Pondok Ranggon Kecamatan Cipayung week 2 Dohot Orowana Puspita Sari Dewi Boru Silain SAB Boru ni Amang Maringan Silain Nahinan Tubuni Inang Lina Yunita Boru Siagian ruas ni HKBP Pardamean Resort Pardamean Medan Sian Huta Jalan Nanggarjati nomor 47 Medan. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 14 Februari 2026 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Dewan Koinonia Seksi Perempuan Huria hari Senin sia Februari 2026 di Patupa Seksi Perempuan Huriado Bonataon SPH Ima Ina Parari Kamis, Ina Hana, Ina Teresia, Ina Maranata, PS Allegra, Dohot Utusan Perempuan Sian Wik Sada 1 Wik 12. Maringanan di GSM Gloria Lantai Sada masuk pukul 10.04 WIB. Pendaftaran peserta Boima Marhite pengurus kategorial Manang tu koordinator WIK SPA. Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan Ma di Tangiang Ta Akar Ruasni Huriana di Bagasan Parsaiton Songon Naong Tarsurat di Titingta Distrik Walu DKI Jakarta hari Senin sia Februari 2026 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do pertemuan koordinasi pelaksanaan program kerja dohot anggaran 2026 maringanan di Sopo Marpikir dimulai pukul 10 saat 10.30 WIB. Borhado Panditata Mandohoti Ulauni. Partangiangan WIK hari Selasa 10 Februari 2026 Patupawani Huriado Pamuhai Partangiangan WIK Sada 1 WIK 12 maringanan di gereja masuk pukul 10 sia WIB. Namangi sikor imaji ama dohot SPH laos dimulai mamuse sude sermon kategorial dohot partangiangan HKBP. Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-1-2027. Laporan Parhepengon Panitia Pembangunan Boi Mata Jaha di Warta Naong Tatiobe. Boa-boa, hombar tu program kerjani Huria
tahun 2026 marhite titingon pinangido tusude ruasni huria asa tapasaat bema pelean tahun tuhuria 500.000 rupiah per tahun manang marhite si tua wiknabe. Songoni ma titing di minggu ta sadarion aka titing namangihut boi mata jaha natar surat di warta jemaat. Marhite barkot na adong di bangku gereja. Tuhan Yesus memberkati. Kor Sian Wiksada.
Marede meita sian bukwede nomor 493 Huhutma tapasaat piliata. Pasung tango sunmu iduk hatabim surut tondina badia busur mabain rohakim hagugumu sanggup maturo aku unang say hulan manete guhit sanduk diriku. Buat maaka pangambat unang songsong dalani muali ay kangoluan rikotu di rohaki haguguonmu sanggup maturo aku unang say hulan manete guhit sanduk diriku. Piring masay upain ma nungarade rohaki guru di homangoluku duho tau tino busi haguguonmu sanggup maturo aku unang say hulan manete guhit sanduk diriku. Pasung tongo sunmu iduk hatabim surut tondina badia busur mabain rohakim haguguonmu sanggup maturo aku
Dame ni debata na sumurok siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadong asaha porsyaon. Hata ni Tuhata. Turpuk jamita si pahusor-husor ni hata. Di mingguta sadarion minggu seksagesima. Namarlapatan ono puluari adorak so haheheon ni Tuhan Yesus. Ima natarsurat di buku Sada Musa. Bidu 12 mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 5. Sada Musa 12 ayat sada sahatu 5 tapai hutihu madibagasar rohat tabi. Dungi ninna Jahoba madok si Abram. Bukas maho siatano hagodangamu. Dohot sian hatubuamu. Dohot sia bagas niamamu. Tutano si patuduhonok kutuho. Hubai peho gabe bangso na bolon. Jala pasu-pasu oku maho. Jala pabalgaoku goarmu. Asa gabe pasu-pasu ho. Jala pasu-pasu oku akan nama masu-masu ho. Jala toruaku akka nama burai ho. Jala dapota pasu-pasu marhite-hite ho. Saluhut akka bangso ni tano on. Jadi bukas masih Abram. Songon naniro ni Jahoba tu ibana. Bukas madohot silot. Udur dohot ibana. Marumur 75 tao si Abram. Dina bukasi ibana sian haran. Dungi diaraho si Abram masih sarai. Jol manai. Dohot silot. Anak ngihahanai. Rodi sude. Nasi namot samo nasida. Doho jolma. Aka natinuhor rasida diharan. Jadi bukas manasida. Lau tutano kanan. Jadi duktolhas nasida. Rodi tano kanan. Ido sahakna. Hamuna kadonga saha persyaon. Horas marihita saluna. Horas marihita saluhuna. Secara singkat. Turpuk jamitata sadarion. Manaringoti taringot tuhauduhon ni si Abraham. Mangoloi parsuruon ni debata. Nasahat tuibana. Hamu akadongan, siya mulai danak kita na jolo, siya mulai sikola minggu hita, nunga jota bege goar Abraham. Hira jodo turpuhon, gabe jamita di tonga-tongani huriata HKDP. Tarbarita do si Abraham, opuni na porsea. Suku-sukun, boasa di goari si Abraham, opuni na porsea. Dohot singkat, ala monang, ala lulus si Abraham, ditolu ujian na balga, na pinasaha ni debata tuibana. Aha ujian na tuibana ini, parjolo sahari, lelenggo na jolo, mardonga saripe si Abraham
dohot sisara inatai al jala sasatokin sairodo hatani debata tu nasida madok ikong gabe bangso na bulun nasida ikko songo toro mi bintang di langit toro mi pasir di laut toro mi poparan nasida hapesa hatuna matua nasida satabi sahatuna ubanon nanggosada dangadonggo pela danak di pasahat debata di tonga-tonga ni keluarga nasida au cugari halak batak sia barham na julu ranga godang makusi potu sia barham atinggal hom masih sarai adong gesa boru terus naulian inna au cugari jolma biasa songo kita sia barhamon ranga marungu tungu tibana mama buraira ranga dohonon nyot tu debata holakata di hotuhan sasatokin ido koko belga poparaku sogot songo langit songo diedo songo bintang songo pasir di laut nanggo sada suadong rangai na ibana alai sudai dang dido ibana dang diulahon ibana ala betul-betul porsea sia barham di hatani debata nasahat ibana ikong gabi na bangso na bulun ikong gabi toropor paran na sugot sahat tuna matua ibana terus dihapor sia ibana pos dorohani sia barham dak pargabus debata dang mungkin ingkar janji debata sahali didok debata iko pasti tulus ido hapor siaon ni sia barham lulus ibana di ujian na parjulu na paduahon ujian na paduahon tohodo tutu dung batua nasida di palu mahed debata do yanak ko di tonga-tonga nasida ima isero anak ni si Abraham sisa ni nakaparisa pate habis mangan naing marisap hape anak ni si Abraham so ibote ise anak ni si Abraham ima si toho memang ipalo mehot Tuhan ido dana di tonga-tonga ni keluarga nasida alai dung mulai marsiajar mangalaka dung mulai makatai sisa rom seujian na paduahon aha ujian isuru sia barham ikko pelehononna ikko pamateonna debe peleasi tutungo tuado panidebata agi oti dang ragu sia barham borhak do ibana tu dia tahe tu dia do akainong tu dolok mo jala molo tajaha cerita naina lungunan ai lao sisa ko hape mabua soban nanaing manutung ibanay jala molo tajaha muse hiado ito ngadalani isuku sisa bapak na bapa ay ngay sona kapiso ngay sona kasuban ay haro si ngeri na yate akamanginang botul-botul porsea si Abraham dak kecuti bana dang alak soalang ibana dang mundur ibana dang ido lomo-lomo ni Tuhanon horo mangaliak ko majalo dang inda ibana dang marungutunguti ibana le butul-butul bor hati ibana dohot sisak porsia ibana dak tagamo bainon ni debatana so sumat ibana toho matutu irahut si Abraham mana ngasi sahiya peho di gijangi hawonate songono matangan na iro kamanginang alai toriorai suru-suruan ni de unang lalu tangam betul-betul porsea si Abraham dang bayanon ni debata na susumati ba na patuluhon ujian na patuluhon hiaro rohata ni debata jalima turpuk taon tu si Abraham bukas maho lapatan ni bukas pergilah bukas maho sian huta hagodangamon siakuta hatuamon siakuta bagas ni natorasmon tutano si paturu honokku tuho dangi paua debata manang natudia huta si paturu honon nai alai dipaksa ibanai kombardalan borak dot pengujian yati
ayaw tugari dokon law joho tu Tangerang law joho tu Bogor babino to do paham mardalan aw sobino to do pak dia ibana aw nay suru law joho tu Medan papina tigor law tu bandara te aw idokon law tu Siliba bado pahani ba aw didok tu Janggarle to do pahani ban odang ipabu manang na do pak dia tutano sipatu tu honok kutuho alai kobor hati bana mardala pak borhat do ibana alai memang di ujunga tutano kanan na sida sahat dai do kamanginang nanang dohonon dioloi sia barham hata parsuruon ni debata borhat ibana buka sibana mangoloi parsuruon ni debata nak peso apala di boto nasida do pak dia nasida batorus mardala pat manang na tu dia no parsahana alai tuhani mano tuho tujuan ningoluna saat nasida tutano kanan adong godua hasalan nani ulani si Abraham salilik perdalanani alai ala botul ibana porsea ha porsea umido paluaho parjolo sahali hasalan ni si Abraham alai kumamolu siatano misirro nasida na merdalani jadi hati hai akahalak na jahat do pangisini mesirati satabi asali bereng anak boru pe mololomor hana torisarak di songosongoni imajona udok kajahaton madiar si Abraham ninna buku bibil taun nabagah si Sarai najulu naulian jadi sanksi si Abraham ujunga ido iwana tu si Sarah songonon molo di sukun nasida huannon dok manai tokkuho mergabus banate dok manai tokkuho asau nang mati au alaniho ia cari bana si Sarah asaido ito na si Abraham lapatanna mergabus do ibana isis ala ibana opuna porsia ha porsia onai palua honibana nya padua ho di tongadalan hiado idok si Sarah songonon aku pima si Hagar pembantu tai adong go pembantuan nasida sahala anak boruate guarda si Hagar aku pima tatu sido maksud tua kamanginan tatu sida tidak pola patorangon ni ai hu patorangan no nusiro muda da usak kuriaon dak pola hu patorang tatu sia te kamang aku pima si Hagari asa taruliana kausianibana lapatan nadak porsia betok si Sarah dang mungkin bion satabi ngaubano niba dia beto hola jaji tinggal jaji nama dia dioloi si Abraham ioloi si Abraham pe dang naso porsia si Abraham tu debata alai desa kasia si Sarai ujunga dioloi bana seorang goda danak siani bana ro ise si Ismail alai dak si Ismail anak harajau di si Abraham si Ishak ido pewarista jadi akamanginang molo taida agama Islam do hotita si Ismail mamusena gabetu nasida ngabi akamanginang si Ishak manatuhita sebelumi sarupa do pe kitab suci do hotala Islam ido mabaen mulu juta bege si Abrahamin na hita sahat tu si saru pada kitab sucita sian awala sahat tu si alai mulai siani berbeda mahita si Ismailom matuhalahi si sak matuhita hamu kadongan turpukda borhat si Abraham mangului parsuruon ni debata dang majua si Abraham dang ibolak si Abraham tu hatta namar suri bana dang idok si Abraham dang ulau dang inna alai uduk go ibana borhat ibana mangului parsuruon ni debata hauduhon ni si Abraham mangului parsuruon ni debatai ima patuduhon hauduhonna meninggalkan bona pasogikna lao borhat mangului parsuruon ni debata hauduhon ni si Abraham mangului parsuruon ni debata ima patuduhon
Mampu ibana maninggal ho keluargana manguloi madapot to parsuruan ni debata. Dang bona pasogi na inaung marga ibana. Dang bagas niyama na inaung marga di ibana. Alay borhat ibana madapot to manguloi parsuruan ni debata. Hamu kadongan siya barham na parjuli dang mangulu binuay. Alay hita nama nuaingon siya barham masa kini. Hita rona ni suru ni debata lao mangului parsuruon. Siya mulai na julu nunga godak kata nauli hata nadingkan na pinasaha ni debata tu hita. Alanita sukum madirita. Boharo hita mangului hata parsuruon ni debata. Boharo hita mangulahon na pinasaha ni debata tu hita. Molo siya barham rade ibana mangulaho parsuruon ni debata. Dang mangalo ibana, dang majua ibana, dang idokon ibana halaham majuang gua udang bui. Marhalanga dua udang dangin na ibana. Alay borhat ibana mangului parsuruon ni debata. Songo dia do hita. Anak ni debata ro hita. Dakola siya barham anak ni debata. Jadi akamanginang taingok jua kaya anak kotai jabu. Nalasar rohata mulu tasuru kaya anak kotai pitorulu. Ido kainang nasugua rohata mulu tasuru anak tai ibol lang musehita. Gak mau aku ina musehate. Mulu tasuru ni anak tai torborha ma. Ido pangido ate. Songoni ido debata tu hita. Nalasar rohani debata. Molo pitorolo hita mangului hatana mangului parsuruan. Nasogo rohani debata mamerek kita molo dak taulahon hata parsuruan di debata. Dak kola tu sia barhamna parjuli adok kata parsuruan di pasaha debata. Tu hita penagoda ngakata parsuruan di pasaha debata. Alanita tiru masya barham. Radei bana mangului hata parsuruan ni debata. Ala radei bana mangului hata parsuruan ni debata nasahat ibana. Gabi di baga-baga ho debata tu siya barham. Parjolo sahali. Gabi bangso na bulun. Jadi tohodo akanak ni siya barhabbo bangso Israel muaing. Tarbarita bulod don muaing hala Israel. Jedak pola maile hita songon hala Kristen. Ido bangso ni debata na parjuli. Jala pasu-pasu okku mahonin na tu siya barham. Sudia ka ilmu pengetahuan. Sudia ka hamoraon nadong di portibion. Dohot akka alat-alat elektronik. Akka dia na di portibinuang. Sudia berasal sian hala Yahudi. Sian hala Israel. Jadi terbarita belgado bangso Israel. Jalan patuluhon pabelgaw kumagwarm. Sudiro negara bangso di portivo mabiar mamereng Israel. Akta ima poparan ni debata. Ima baga-baga na pinasahan ni debata to punasida tu siya barham. Jalatoho marhatarida o dunuang belgado bangso Israel. Alanya kamanginang. Molo taulaho kata parsuruan ni debata. Hita beba marning otak kadia hata parsuruan di pasaha debata. Molo taulahon hata parsuruan ni debata di ngoluta. Say na pasahaton ni Tuhan ido. Akka pasu-pasu akka silas ni roha di hita. Say na leanon ni Tuhan ido akka arta na sumurungi di hita tu akatik kinanengro. Iko bakiri bo hita disis. Iko pos dorohata. Songot si Abraham. Dan mungkin margagus debata. Sahali di dok debata, ikong gabi bangso na bulun, ikko pabelgauku, ikko terpasu-pasu, ikko tulusi di ujung ngamuse. Molo burju hita mangulah persuruan ni debata. Molo dak pe hita majalo pasu-pasu siato hata. Ala yang dia akayana kotai sugut, akapoparat tai sugut, majalo akapasu-pasu. Aka silas ni roha siya debata. Unang maalani hahurangata. Unang malani dosata. Gabi tangis-tangis sugut akayana kotai. Alani olo mahita mangoloi parsuruan ni debata. Hita do dipilih debata gabi udah-udana. Hita do disuruh debata. Borhak mangulah lomone rohana. Borhak mahita. Di tahun 2020 nomon mangulah parsuruan ni debata. Amin. Martang yang mahita.
Ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banwagijang mauliate puji-pujian di sobahor rohanami Tuhan. Nung adipakulingi ho kami marhiti hatam na badiyay. Suatu mahatami tu bagasar roadot pikiran nami asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu-sulu di hami. Lao manguduti ngulu-ngulu nami tu akati kinaneng ro. Nak tu akati kinaneng ro pe Tuhan. Toktong go pe sihol rohanami. Toktong matuha pakulingi ngulu nami. Asa hatami Tuhan nagabe hadang abatabat di ngulu nami. Aso nang manibil hami siya dalam munasitongi. Ali Tuhan debata manami na marhabang sa di Banwagijang. Di minggu nami sadari o Tuhan hubak kami tu adopamu. Akka pardalanan ni ngolu nami. Pardalanan ni keluarga nami. Tarlubi Tuhan pardalanan ni ngolu ni huriam hakabipe cibuburon. Asiro hap Tuhan. Iring-iring togu-togu tok-tok pardalanan ni ngolu nami. Pada wakarsak, pada wabataba, pada waparsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di hami. Asa toktong lasor hami mamuji pasangak guar munabadiyay. Nangakayan ako nakapahopu Tuhan. Na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di dia bina sida maringanan na daw manang na zonok siya kami. Ramoti na sida saluhuna. Tabay akapasu-pasu silas ni roha. Molo di baga sa parsikolana kaya nakon nami. Asiroha Tuhan. Ramoti nasida labor hado lamulak siya parsikolana buka roh hado pikiran nasida asa takas dia tu sinasida kapar sejarah na pinasahat ni guruna asa dong muselaba nasida na mga lului makalujaho parbinotoani molo na mga lului karejo kaya nakon nami Tuhan asiroham di tahun 2020 nomon sai patongo matuhan kapar karejoan na hobartu nasida bi asanggia merhiti siani lam ditada nasida asido tolong molo naung dapok karejo pe tabaya kasilas ni rohai asanggia doho nasida toktong marolopolo marlas ni roha madongan atok sahatu tangang madang doto dinami dongani ramoti hami Tuhan mian maringana di tonga-tongani akabagas nami bayana akabagas nami Tuhan bagasilas ni roha di hami dongani urupi hami dia kaulaon dia kapikira doho dia ka nanaik sidalanan nami unang loas sami Tuhan mangalaka somar donga dohoto dongani hami toktong asatiur ngolu-ngolu nami suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion nunga tutangi hok kami marhite tikting warta di tonga-tonga ni huriam gudang nanaik si hamuliate honon nami gudang nanaik si pangidon nami tu adopamu tarlobi ma Tuhan las rohanami di sadada dana boru na pinalumehomu di keluarga ni amang weta bunan inanami boru hutagaol takasuboto kami Tuhan tuk pasu-pasu boy alani Tuhan mangalopitang kami makamuliate ho pasu-pasu mi jala mangido tua katikinan engro iring-iring togu-togu pardalanan na pada wakarsak pada wabatabat asa gabe ruas na burjumu seibana di tonga-tonga ni huriam nang dinatorasna tabay gogo asa margogo na toras manogunogu dana hihobar tulomone roham suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion dina martabar ruas ni huriam hakabipe cibuburon ima keluarga tonni wine holiday sitorus inanami rani borulu batoruan suak songoni di si Oktavihanna boru manalu tanggungan ni keluarga si ringo-ringo inang boru gultom asiro hap Tuhan dia manami nanami ruas na taba di tonga-tonga ni huriamon sailam tabaya kasilas ni rohai di nasida dongani palas roha nasida rap dohot kami marhuria di tonga-tonga ni huriamon asanggia marhitisian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni Tuhan disakap rencana ni anak dohok boru ni huriam ima si Johannes Wendra Pakpahan doho oroan na Puspita Sari Dewi boru silain dinamar sakap na sida naing ngamuka pardonga sari peon siako marhite huriam asirohat Tuhan pakke mahuriam HKBP Cibubur namek meton parhitiamu mangapeho pasu-pasu nasiakoi tu anak dohok boru ni huriam asagabe ripe na tarpasu-pasu ripe na berbahagia marlas ni rohana sida tu akatik kinaneng ro
Nakto akatikin anang ro tabaya kasilas ni rohai di nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songonima Tuhan nang ragam mi pakubasion akka pelayanan na naik patupaon ni huriam tarlobi di bagasa saminggon partangyangan pembukaan na naik patupaon nami suak songoni Tuhan nang bonataon na naik patupaon ya kapungua-punguan nang akka sermon nang akka namadulu namarsahit sai patulus saluhuna akka pelayanan ni huriam tarlobi di bagasa saminggon pada wakaulau ni sibolis molo tungadong nanang manggugay huriam asangya sonak soharibo-ribo akami marlas ni roha toktong mamujiho suak songoni Tuhan mamuk kasiam minggon naik patupau ni huriam ma akka periodisasi dia kaseksi nadong di tonga-tonga ni huriam na pos dorohanami Tuhan ramotam mujong-jongam musudi akka pemilihan na naik patupau ni seksi asamardala dohok dengga kobar tulomone roham suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tuadopamu akadongan nami ruas ni huriam namar ningok dia ka ulang tahun nasida ulang tahun hatutubu ulang tahun pardonga saripeon takasu sadari hami Tuhan tuk pasu-pasu buat kau umur nagajang na pinasahamu dia manami dohotina nami alani Tuhan mangalopita nga kami nuang di tonga-tonga ni huriam maka mulatehon jala mangido tuadopamu lam tabaya kapasu-pasu silas ni roha di nasida dongani urupi nasida miam maringana di tonga-tonga ni keluargana pasu-pasu nangakayanakon nasida asanggia merhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion macai toro ruas ni huriam na di bagasa persahiton tarlobi ma Tuhan diamanami amak situair sianipar sian weksada na tongon nuaing o name di rumah sakit pon nang dinanami inak siregar borua barita we opat nga tongon nuaik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna nang di siteo sitopuluek sapulu na tongon nuaik name di rumah sakit harapan bunda nang dinanami inak situa hutapea boru hutajulu sian we 5 na tongon nuaik name di rumah sakit Polri nang dinanami inang lubatobing boru silalahi weksada na tongon nuaik name di rumah sakit Pon asiro hap Tuhan disudia kadongan nami namar sahiti masih holope hami Tuhan liano mo kagajang nyumur liano mo hahipaso dinasida asanggia takatik kinanang roboy hami muse rak marolopolo marlas ni roha mamujiho alani Tuhan pasu-pasu makaubat na pinangan nasida pasu-pasu akatangan ni parubat asanggia marhiti akai tumibu bolok tanggal persahito ni siapa matang nasida tumibu hami marolopolo mamuji pasangapoko satokin nai Tuhan naing mula bimahan madapot to bagas nami asiroham dongani ramoti hami di pardalanan pada wakabataba pada parmaran palas rohanami Tuha boy pajupang dohotakan awawolong hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami tuktuhi toktong roha doho pikiran nami asa say masihol hami ro marpungu marsaor di joromon jaloma Tuhan elihilik pangiduan namion marhiti-hiti guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di namarede hita bukuede 762 laos tapasaha mapelean napaduahon marede mahita. Pasu-pasu hami
tutuk maminggu tas sadarion tatangnya koma peleat tahun martang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele nadenga dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masana ni lehomitu hami pelean na mituho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparasya kami peleanon patibul hok karajaom. Di tonga-tonga ni huriam do di Portibion.
buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami godang silew-lew mi Tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say sau malomo ni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kanguluas siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa Tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna haraja dohot hasuku rodi hasanga pon saleleng di leleng nam amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaor hom mabohina tutodim. Amin. Amin, amin, amin. Shalom. Sonang rohaku di bain Yesus ni porsuk tehutang di son naposto rohaku di tuatai di pasona tukto rohaku sonang
di pasar